Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Halo semua bagaimana kabarnya semoga selalu sehat Terima kasih sudah mengklik video ini mudah-mudahan video ini bermanfaat Kali ini saya akan membuat tutorial tas lempang ini Ini bisa untuk tempat HP ataupun dompet Dalamnya seperti ini Bagaimana cara membuatnya langsung saja kita ke cara pembuatannya Ini sekarang saya menggunakan cetakan yang ukuran lebarnya 9 cm Panjang 15 cm tinggi 15 cm banyak sudah dipotong ini panjangnya 65 cm ini yang untuk samping ini sebanyak 9 helai terus untuk yang bagian depan ini langsung sambungan sama tutupnya ini sebanyak 15 helai panjangnya 80 cm yang pertama ini yang 9 helai kita tata harus seperti ini dan kita anyam dengan bahan yang 80 cm ini sebanyak 15 sungai. Kita anyam. Oh, sudah pas 15, sekarang kita kancing. Yang sini kita rapikan. katanya dilepas saja kemudian ini kita putar Terus kemudian kita tambahkan bahan yang panjang yang belum dipotong ini hanya memutar ini Ini kita putar, kita putar lagi, kita putar lagi. lakukan seperti ini sebanyak tiga kali putaran. Ini baru dapat satu kali putaran. Ya, ini putar lagi sebanyak tiga kali. Ini kalau sudah dapat tiga kali putaran seperti ini, sekarang kita pasang cetakan kayunya. Kita masukkan seperti ini dan kita balik. Lalu yang panjang-panjang bisa ditarik-tarik seperti ini ya. Ancamannya lebih padat. Kita rapikan dulu. Kalau sudah lumayan rapi, selanjutnya kita anyam lagi, memutari cetakan kayunya. Ini kita putar. ini untuk panjang bahannya ini bagian depan sama yang belakang ini harus dibedakan kalau yang depan mungkin cukup segini ya, dari atas ini untuk yang belakang harus yang lebih panjang karena nanti masih ditambahin bahan untuk tutup ini kita hanya lagi sampai ke atas ini bisa sambil rapi rapikan biar anemanya lebih padat, lebih kuat dan juga ditarik sudah sampai atas dan tingginya sudah cukup sekarang kita lancipi dulu sudah dilancipin semua sekarang kita mulai tekuk dari mulai sini dari bagian samping ini nanti sampai ke samping sini lagi dan sisakan yang bagian belakang karena yang bagian belakang nanti masih ditambahin lagi bahan untuk tutup ini kita tekuin yang dari sini. Ini sampai samping sini saja. Ini biarkan dulu. Kemudian kita tarik dulu. Ini cetakannya tarik keluar. Ini jangan dilupas dulu cetakannya. Ditarik sampai sini saja. Nanti untuk nambahin tutup yang belakang ini. Yang panjang ini kita putar dulu. Dua kali putaran takut nih Jadi yang belakang ini kita tambahkan bahan lagi untuk tutupnya kita ukur dulu seperti ini ini yang bahan panjang ini jadikan satu sama yang ini saja ke sini kemudian ini kita tambahkan bahan untuk tutup biar lebih mudah ini bisa ditambahkan papan sebagai ganjalan ini atau buku biar lebih mudah sudah cukup bisa dirapih, Ini langsung dirapi rapikan langsung dikancing saja sambil ditarik ini bisa dilepas, atau cetakannya juga bisa dilepas dulu sudah ada tutup selanjutnya kita finishing bagian ini sama tutupnya selanjutnya ini kita finishing di bagian ini nah ya, ini ini bisa dimasukkan ke sini yang bahan panjang ini dan ini ditarik sedikit-sedikit ini lanjutkan sedikitkan ke bawah yang ini juga stripan ke bawahnya ini dua kali lagi ini dilonggarkan sedikit kemudian yang bahan panjang dimasukkan sini Ini memutar untuk sampai ke ujung samping ini. <Susuk> jadi sampai di sini yang ini sampai di sini kemudian ditekuk kembalikan ke sini lagi Oke, lanjutkan ke sini lagi seperti ini yang sini sudah selesai sekarang kita lanjutkan finishing yang bagian tutup dari samping ini bisa ditarik kemudian bisa ditekuk keluar ini yang bagian pinggir ini kita tambahkan lagi bahan untuk nutup yang ini nah ini bisa ditutup seperti ini selesai finishingnya sekarang ini kita gunting ini sisa-sisa banyak kita gunting ya, tapi sekarang kita lanjutkan membuat ini penyangga di pinggir ini ini cukup samping-samping aja pokoknya nggak usah berapa. selanjutnya kita membuat tali selimpangnya untuk tali selimpangnya ini panjang bahannya ini sekitar 3 meter setengah di tekuk tengah seperti ini kemudian ini di belah di tengahnya juga di dibagi menjadi dua ya, seperti ini selanjutnya kita pasang di tasnya ini keduanya kita masukkan di sini hujan ini teguhannya tadi pas di tengah ini biar panjangnya sama nah itu kita anyam ini sudah di atasnya sini satu tarik putar ke atas ini kemudian gantian yang ini, ini dimasukkan ke atasnya sudah kemudian lanjut tangan seperti ini nah. seperti ini terus sampai panjangnya pas panjangnya segini mungkin sudah cukup sekarang kita pasang lagi bisa dilanjutkan ke bawahnya nah sekarang kita gunting nah, sekarang kita tambahkan kancingan dan pengait nah, sini kita pasang kancingnya sekarang kita tambahkan pengaitnya kita pasang kancingnya di sini pengaitnya kita coba kita pas karena ini kita lintir ke samping lagi kemudian lanjutkan ke bawahnya dan kita gunting seperti ini selesai sudah tutorial kali ini terima kasih sudah nonton semoga bermanfaat jika ada pertanyaan kalian bisa isi di kolom komentar. Dan jangan lupa like, subscribe, dan aktifkan tombol loncengnya agar kalian tidak ketinggalan video-video dari saya. Terima kasih sampai jumpa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.